may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kapayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Oh, anyaman ang tibagam, siga Rico. Kasapulak ti kwarta tatang. Ay naman, kwarta manin. Awan lat ibagam no ti kwarta. At dabayadan mi di pagadalan tatang. Awan kwarta kita. Kita ang awan pa kitang danak. Siyak pa'y laang mo ti pagdawatam. Uray manula ang tatang. Awan kunak lang arudan. Kasano nga ruda na makaiksamak mo sa anak ang makabayat. Saludsudam ni nanang mo. Ang mga nada kwarta na dayay. No apay ngami nga ipilit mo tagadal kat awan mo't kwartam. Gaputa kahit ko ti makaturpos iti kulehiyo tatang. No nagtrabaho ka latta kuma, dadda kuma kwartam. Nanang, No kwarta ti dawatem, awan kwarta kriko. at dabayadan mi di pagadalan nanang. Ay nawaw, awan kwarta kunak lang arudun. Dagulit kamat. Apay nga mi na di kay makitangdan. Tapno matulungan dak kuma iti panagadal ko. Di nakpagsawan iti kasna, tasaan asikati boss iti dayto abalay. Natangkan to mga minti ulong. Idi pay lang ay bagbagaken ka alipate munday ta adal-adal aday ta. Anya? Ni manang mukaren ti pagdawatam. Sigurado nga da kwarta na dayjay tagtrab-trabaho. Ni manang Karen la kanayonen. Isumot ng tinamnamaan tayo ti dayto abalay. Anya ngay nga rod kat iso ti adda trabaho na. Amangan nintol madamdama kat maumamot tayo jay. Ne, anyat ar-aramidam dito'y pagtrab-trabahwak, ading. At da ngamin bayadan medyo pagadalan manang. Sana ka makaigsam no saan ko ang mabayadan day jay. Anya? Kurang asang aribo day jay manang. Dananang kang tatangay. Di mo impadas, tinagdawat kadakwada. Awan ka numati kwartada manang. Ay nawaw, awan laa ka na yun ng tikwartada. Makaunt da nga rod kanya kitay. Apay ka nung ipilit ko tagadal. Ay, iti kastoy ang mapaspasamak. Kat kaslapim mo say matlangan, dagiti dadakkel ta. Sige, mabiit laang taalaag tiwalit ko. Agyaman na klaw ni manang. Di ka matanagan. Bumawi aktukin ka nung makaturpusak. Naimbag abigat yun, nanasaling. Kastamot kun ka, Karen. May saman abalkot at tinapay, nana. Sa dino ti papanam aya. Agtrabaho akmanen anana. Masapa ak, tada kami ti agluto ita. Unayan agasat yung agkabsat, balasang ko. Kasi kayo umot, takastamot dagiti dadakalyo. Kasla don kandun niya ti pagkit-kitaan da iti bagita. Uray marigatan kayo kat relax dalaang. Kasla si kamot tuntina ni Rico akabsat mo. Ay, nga rod nana. Awan pa'y kunada at tulungan dak amang paadal iti kabsat ko. Ti kayat da siguro kat isuda ti pagserbian yaw. Ang aganos kailaang agkabsat. Adan tumulaang. Agbungan to dagiti sakripisyo yo. Ano sam asuportaran ti kabsat mo balasan ka. Nana. Aramidak amin akabaelak tapno makapagturpos ti kabsat ko. Asino di imawag, Castro? Ti kumparek, kasangay ka no ti anak na ita. Rumor ka nga rod? Ay nawaw, kapilitan ah. Libre tayo jaygot. Okay. Sigagay, awan pa panap. Rumuarak mo't lang, inton madamdama. Awan mo't aramidak dito'y balay. Umunaak nga ruday. Titulbag ah. Ilimang munto iti paso. Tapno makitak adagos. Amangan ko na masapsapak nga gawid ngumitisi ka. Wen, amok date nahan. Saan na masapol nga ulit-ulitem? Ni Karin nga gayam. Nagtrabaho man na. Nasayat man nga rin no kasta. Tapno at da maigatang iti bagas.
Sige, sige. Agrubuhat ako. At dala ako soft drinks dito, nanasaling. Ada, ngam saan akong nagpapautang. Ano, bayalag tumot lang. Kaanaw, no agsweldo ni Karen? Na, awan mo't siguro dakas na no ikanak ni Karen iti kwarta, ta anak ko maday jay. Nagbayin kayo umot ka dagiti anak yu ah. Ano, kasalat na kahit mo asawa na. Talagang ada. Napigsa kay pailaang agtrabaho. Ngam di umot kaya ti agtrabaho. Iso nga ron nga trabaho ni Karen, tapno at dalamutan me. Di kay mabay, nitikas na nga aramidan niya ah. Napigsa kay pailaang. Ngam ti anak yumutan ti mang palpalamot kada kayaw. Iso pa'y ti mang papaadal iti kapsat na. Kasladon kandun niya kayo mutan nga agasawa. Nga, hindi ka man nagsaot tikas tatawa ng mom. Adamo! Nga main, makit-kitak tar aramidan niyaw. Mabanban na ngagtrab-trabaho jay anak yaw. Sa ita, relax kayo laang, adadakil da. Ha? Nagpamilya kayon sa laang, may tapno adda ibabaon niyaw. Na, soft drinks lang tigatangag. Ang nagadumot ng bagayo. Ayun na, wow. Ha? Itakay man langan. Adala ko makarne ti baboy, nana. Ada, 350 per kilo. May sa kilo man nga rod, nana. Ti bayad mo nga eh. Siya anak ngagpapautang ita, Elsa. Pakilista pa ilang kini Karen, nana. Bayadan nanto no agsweldo. Ay, na wow! Awan utang ni Karen dito'y istor ko. Apay matakas tangay. Iutang yu pa yun ti sweldo ti anak yaw. Ay, nanana, awan dakas na, tada kami matinang padakal kan kwa na. Napigsa kayo pa'y mat. Gamapaya diyo kaya ti agtrabaho. Ay, nawaw, agraman day taabanag, pakibyangan nyo. Wala, tamaas siya naklaunay ang makakitkita iti kasasaad da Karen kan Rico. Nang runa ni Karen, trabaho at trabaho. Kita ti bagina, saan mo ten alumukmag? Rumbang lang nga agtrabaho, ta saan mo ten nga ubing? 23 na day jayon, nana. Anya kayo aklase nga inakan ama. Ay, pasensya ka na, nga mawanan. Sa anak nagpapautang. Di saan lang? Saan lang matada kayo? Katiyada istor na. Nakabaybayag kayo mat amang ilukat itiridaw. Apay ngamin anarabyan kayo, nanang. Una, tado tinagistoryaan mi iti kumarek. Addain sangpot ni manang mo apang rabyan tayo. Natenglaang taysot imanayan ti kwartana. Ay, una yan. Natang pailaang mat. Di pa'y magumatang itinaimas ng ipasangon. No kaya't yu tagsida iti naimas, agtrabaho kayo. Saan ka tati sweldo ni manang tinamnamaan nyo kintatang? Agtal na ka man si Kariko. Kaya't mula ang amasulo ti kwarta ni manang mo. Iso akasta ti bagbagam. Awanan, nanang. No kastala ka na yun. Ang mga nulumasinan ni manang. Isula ang ngamin tagtrabaho para iti dahi ti pamilya. Kasla dun kan dunya kayo kintatang. Talaga aman nakibiyang dayjay abakit saling. Mabayad. Jak magustuhan ti rumrumor itingiwat na. Pakibiyangan nala aminan, agraman ti saan ta pa nagtrabaho, pagparikutan na. Ay nawo, manayin. Inrugi naman nga ruden lakay. Masurunak iti dayjay abakit. Idi na minsan nga umutang ako maiti karnit baboy. Nagaduan sa una. Idi naranaak ijay paradaan. Isulot ta. Umapan lang dayjay. Awan ngamin anak na, iso akasta. Ay nasaan laanam na minsan nga inaramid na tikas niyay. Namin adon adaras. Ha? Maumaak lang talaga ang makangag da yabakat. Aywan, magsasawamot bakit? Awan bibiyang na no relax ka lang. At dangarod ni Karen nagtrabaho. At da Penrico, nagtrabaho da adwa. Kaslata doon kan dunya talaga. Kumusta ka mo dito pag-abanga manang Karen?
Kaasi ti apo nasayaat met. Natal na ti biyag ko dito'y ading ko. Anya nga minan ti kunam agagaram? Naipasak ti thesis ko, manang. No kasta, agturpos kan iti kolehiyo ading ko? Huwan, manang. Makatrabaho ak maten. Ay nawaw. Congrats ading ko. Kalpasan ti manu atawan, agturpos ka matlaangan. Asino nga iti mangimarcha kanyak, manang? Ha? Sika ano asino ti kayat mo? Sika ko ma, manang? Kayat ko ngam amangan no ada maibagadana ng kantatang. Apay ko makat, sika mo titimulong kanyak. Sika titimmakder nga amakin inak, nga uray si bibiyag pa'y dagiti datakkel ta. Sandamot ngamin ama pang namnamaan. Kapilitan tadun ken dunyamot ngamin dananang kantatang. Sipod pa'y ide, saan dan ama pang namnamaan. Agturpos ka mo't gaya man, Rico nakong. Uwen, nana saling. Agturpos ako niti kolehiyo, baba niti tulong ni manang ko. Congratulations nakong. Agyaman na klaunay, nana. Ay, wan gayam, numalpas ti programa yaw. Dumagas ka dito'y istur ko, Ha? Apay ka din, nana? Dated ko kan ka. Anya dayta, nana? Secret. Basta umay kanto dito'y balay. Nana, may sa sardinas man? Anya pa'y. Dahil talaeng. At titibahid ko. Tapno awanan ti adwa sa uyo. Ay, wan gayam. Graduation ni Rico ita, saan ka day? Imayak tapno gumatang. Saan tapno agpa-interview kada kayo? Ay, nawaw. Apay matadi kay napan. Graduation lang mo dayta. Laang ko nam. Numapan kami. Awan mo't lang aramidin mijay. Agbuya kayo May mayatan dagil ilad. Ngam ti mabannog nga agtugtugaw ijay. Anya. Ito yung ti sardinas agad gadangag. Amangan mo yung itong madamdamak at anyapit ipapanan dito sa saritaan. Agkapi ka pa'y aading ko. Ay na, agyaman ak manang. Anya nga iti ko na dananang kantatang idinagawit ka kalpasan ti graduation nyo. Awan mo't. Ay, talagang awan bibiyang da. Nakunampay manang. Awan pa'y ngaming kwartak. Iso siguro akas jayda. Kaslak tupay angin ni Jabalay alabas-labasan dalang. Ay, di balilatan Ti trabaho nga inaplayam ngay, naawat ka? Saan pa'y manang? Ngam amok kan mariknak amaawatak manang. Ay kat nasaya at ano kasta, tapno adamot pagtrabaho amading ko. Makaurnong kamatan iti bukod mo akwarta. Ikanak man iti kwarta si Kariko. Ha? At damot gaya mong trabaho. Adda, ngam sa anak pa nagsweldo nanang. Ay di ka man nagululbod. Itala nga dumawatakan ka, imutan nakpay. Pudno ti bagbakak nanang. Sa anak pa nagsweldo. Ay nakaimimot ka. Ape kasta kayo. Kaslabak nang ti panagkita yo kada kami kin manang Karen. Naimbag pa ni manang Karen. Man nakawat. Sa nakas kada kayo arupat kwarta. Di nakpagsawan iti kasta. Tauray anyat ar-aramidam. Siyaklat tatinam. No kastamot lang gayam. Ag naudaklat ni taen ni manang. Naimbag ijeta nataltal na tibiyag. Anya? Rico! Rico! Ikanlak man iti warta. Awanan ni Rico dito'y balay. Ay no. Apay nga awan. Sa dino tinapanan na. Pimanaw na. Na. Apay ka no apay manaw. Agnaid ka no iti ayan ni Manang na. Tanataltal na tibiyag na ijay. Na. Ita ang makatulong ko ma. Pimanaw mo ten. Apay di mo linapdan. Agungot da ijay no lapdak. Oo na yung dagit ang anak mo. Agpadadang awan sir-serbida. Di da mo ti tumulong ka nagiti datakkel da. Naibusan ti bagas Castro. Awanan isang ta. Ay no. Apay mo tadi mo yung bagbaga. Kasano, kat awan mo't bibiyang mo. Na. Kaslabasol ko pa ita. Tangay sikat ti lalaki. Sikat ti agdiskitar iti isaang ta. Dari ko ken galing ngay. Agdawat ka kadakwada. Amangan no saan amang tadagijay. Amumot akagurgura data. Oo na yung dagit nga inanak. Agdiskitar ka man kit di iti maisaang ta ni. Mabisin akong. Ay, nanasaling. Umutangak man.
Kas makita mo't manulaangan tilakaw. Malugi no pautangan kayaw. Alamot tin anana, awanan isa ang mi. Ita nga awanan dagiti anak yaw iti puder yung agasawa. Awanan, agparikot kayaw iti isa ang yaw. Di yun tumot mo ti dumngag. May sakilo abagas na ang tigagarak, nana. Saan a sermon? Awanan, talaga na umadan kada kayaw. Kat kita, saan ang mabalin nga ag-feeling doon kandun niya kayo. Tagbisin kay talaga no saan kayo agtrabaho. Amumi day tanana, saan amasapol nga iparupa yo. Anya nga rodyor orayan nyo nga ay, agtrabaho kayo Wan, agbiro kami iti pakitangdanan mi. Nipilaw ijay laod, agbirbirok dayjay iti agtrabaho iti poultry farm na. Ag-apply kayo kin nila kay mau. Tapno saan ati kwarta nagrigrigatan dagiti anak yaw tinamnamain yaw. Napigsa kayo pa'y mag... Nakasaritak ni Nana Saling, kat naibaga nga imutang kanudananang kentatang iti store na. Anyat inutang dangay ka no? May sakilo abagas kanumat. Naibos siguro di ginatang mong abastumi idi. Usto tapno mapilitan da nga agtrabaho. Sa bagay mo't kidde, manang. Hay, feeling don kan dunya damat ngamin. Gaputa makitkita da nga ada trabaho ta. Day tamat laag daw dawatan ti aramidan da. Di daam mo amarigrigatan tamat. Balang agnakam damutan, manang. Kabailan da pa'y mo't agtrabaho. Anya ti kunan ni Tata Pilo. Kasapulan na pa'y tagtrabaho iti poultry farm na. Wan kanula kay. Imbagam nga interesado ta. Wan, mapantakan no ijay inton bigat, ta isuro na ti aramidan ta. Masapat ang aruda maturog. Tapno saan ta maladaw inton bigat. Wan masapon nga agtrabaho ta. Ngamin, awan mo't namnamaan ta kadagiti anak ta. Di tayo ita mababalaw. Napay alimasin da bakit. At damot lang nagkurangan takas dadakkel da. Dusatan sa amot tinda ito yung mapaspasamak kadata. Bakit? Ay, nawaw! Kas naganak, aramidan tayo, ti pagrabangan tayo, kadagiti anak tayo. Di tay agbalin nga irresponsable. Suportaran tayo, ti anyaman nga arapaapda. Iti kasta kat adamang taripato kada tayo, inton dumtang ti aldaw asaan tayon ton akabailan ti agtrabaho. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo, to'y YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyat. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo, pagganmi, adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan, tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sa dino tinagapuan nyo, nanang. At dalanapan ko ginatang dita store. Amom ka day. Agabrod ka no, magayam ni Boyay. Ay nawaw, asino mat tinakangagan nyo iti dayta, nanang? Dayta mo ti pagsasaritaan da ijay istor itay. Ne, adamat tan balay na. Apay nga agsubli pay lang iti abroad. At damat siguro iyor-ornungan na Mayat mat nga ti trabaho na ijay abroad. Asino nga iti agnaad di tabalay na no agsubli gayam iti abroad? Luhos to tinangag ka. Agnaad ka no tinubya na di tabalay da. Amangan no plano damat tan ti agkasar, isong agabrod manen. Siguro
Nagasat launay no asino man day ta anobya na nanang. Una, talaga ang nagasat. Ngamin, responsable ang lalaki ni Buyay. Nalaing nga agplano, kan amo na nga aramiden dagiti plano na. Sigurado asaan amarigatan ti agbalin nga asawa na. Ay na, dakil mo't gayam ti balay mo, Boyet. Ay nawaw, balay ta ko na maa. No agkasarta, balay mong tumot laang daytaw. Sa bagay. Ano sampay laang tag na dito'y asiksika-laang. Masapol ng agsubliak iya braw. Tapno maitid ko tarapaap mo nga ingrande akalay sa. Ngunan tapno sa anak matlaang amagastusan iti abang. Naanos mo't kiday lagi ti karuba. Noon aramidan, di makistorya ka katakwada. Makitan to. Ay, gayam. Adda ka di wifi dito'y. Adda wifi lang gaya. Kung tita silpon mo, ta ikonik ka. Kasanungay ti pagbayad ko. Binulan nga adda mabayadan. Saan ka di? Awan pagdanagam tamang ipauitak taw. Agraman igatang mo iti abas taw. Ay na, agyaman na klaunay, Boyet. Awan anyaman na. Aramidak amin nakabaula. Tapno saan kang agriga? Ay nawaw, si kamat gayam day tamanong Boyet. Kunaklakit din no nag-flight kan. Inton lunis pa ilang ating kaw. Adda ka di masapol mo? Adala kahit ko akid taon kan ka. No okay lang Anya day jay? No awan tuman aramidam kat mapan ka di tabalay. Tapno adda kasarsarita ni Ninya. Ninya gayam tinagan tinobya, manong. Wan, nasayat at tao ni Ninya. Nalakalaang kasarsarita. Ay katwa na, mabalin mo't nga iso ti umay dito'y balay no makawaya, manong. Okay lang kan ka? Una, basta irana na ti umay no sa anak abise. Ay na, agyaman ak na unay At least, nalag-anong tirignak. Tamok nga danto kay istoryanan o anak taon. Asino di babaeng agsagsagad iti paraangan ni Boyet, Francia bakay? Ay nawaw, italaang amakitam aya. Unarot, asino day jaya? Ni Ninya, tinobya ni Manong Buyet. Iso tag caretaker, di ta balay na. Ay kat balay nan tumatlaangan no agkalaysada. No kasta, saan da pa'y gaya managkalaysa? Makitam dayta, di mo ammo ti mapaspasamak iti aglawlaw mo. Italaang anadlaw mo ti babaeng agnanaag ti tabalay ni Buyet. Ay nawo, nga road. Mabiit man laang, Manong. Siya ka dito kasarsarita? Wan, Manong. Celso tinagan ko ading. Anya ti masapol mo? Mabaling ka di patulong. Anya dayta? Si kapay lang ko matimang ipa-refill iti water jug. Naibus nga minan ti kargana. San mat nga rod mainom ti danom iti gripo. Ay nawo, day talaga yan. Mudtuyin, ta siya ti makamo. Sigurado ka nga okay lang kan ka, Manong. Nalakalaang dayta? Alaman nga rod, si kapay lang timang ipa-refill para kanya. At ti pagbayad mo. Areglado. Ano sa mga orayan, Juan? Barang saan apila ijay? Agyaman akla unay. Jakmat ngamin kabailan na bagkatin data. Nadagsan si ka. Kumusta ngay? Nalpas mo't lang ti trabaho yo, anak ko. Ay, saan pa'y nga rod nanang? Ay nawaw, ti konam kat malpasyo ita. Malpas ko maita no saan anaglangan jay talo. Aya, kat ni Celso gayam. Ay nawaw, apay, saan pa'y anagawid nanang? Ne, awan pa'y mag. Sa dino nga'y tinapnapananday jay a tao. Apay ngamin adi kay nagkuyog anagawid. Kasano ko mga agkuyog kami nga agawid, kat agap apuramot itay na dismiss kami. Taan pa yan ang nagkape, taadda ka no napatag nga aramidan na dito'y balay. Tagayam, at sa bali anapanan na. Nagturungan na ngay ngatan. Wanaw, napanmanan, iti ayan dagiti gagayam na. Ay naglukon day siya tao.
At dapat mo't nabati as sandwich. Ibusumon, tawan mo't lang timangan iti dayta. Napsugak mo tan. Sigurado ka? Wen, ato man ngamin timpasangom amakan. Kat simple lang matimparamid mo kanyak. Una, tapno saan mo't anak kababain kan ka. Ayun kaya, o, adto'y titangdan mo. Ah, ay no, sa anak mo na nagsingsingir. Awatom kit din. No si ka, oray libre latan. Anya? Wen, no kasta nagpatulong ka. Oray kape, kan sandwich latan titangdan ko. O sige, sikatin ang ibagay ti dayta. Wen, kabailak atak deran timbaga. Sige, agpakadak mo lagan. Tama nga no simang pwede ni bakit ko. Siguradong agong day dyan no sumangpit. Kat awanak ang makita na iyabalay. Ay, mabiit lang manong. Ah, at ka di pa masapol mo? Mabalin ang maala ti cellphone number mo, wano Facebook account mo, tapno nalaklak ka kaakontaken no kasapulak ti tulong mo. Ay, wen, mabalin la tamag. Ay nawaw, bigbigatan nga magsarsarita man ang jay dua. Anya nga tati pag-istoryaan da aya. Oh, anya ti sirip-siripam iti tawa, anak ko. Ay kwa, jay manugang yaw kan tinobya ni Manong Buyet, nanang. Ay, nawaw. Mayat mo't ngagpaiso ti kakatawaan da. Day tangarod kat nanang, itay mariinga kat agsarsarita dan. Isumat lagayam ang nakasapsapaan na riin ni Celso. Nasingad damat gaya mon iti tunggal maysa. Wan nga rod nanang, mano abulan laang sipod nagamamuda ngam kastamat dan. Masapol a paliiwak dagita at tao. Ay, narigatan. Nakunayo pa'y nanang. Nakita na tansamutan nila kay mo. Si Marding damutan nga agsarsarita. Ay, rumbang laang Imposible mat no saan ang makarik na day taaselso. Hello, Boyet. Aping italaga nga sinong batam ti awag ko ninya. Itay pa'y nga awagan ka. Ay na, pasensyakan. Adda ngamin inaramid ko. Awan mo trabaho. Tapos ko mapakakumikumam. Ah? Ay, kwa. Nagdalusak di taro bayan. Putno ka di pagbagam. Si kakit di mo't. Awan mo't makagapo tapno agulbudakin kanya. O anya nga kumusta ka di abroad? Makapabanog tagtrabaho. Yung kastamang kuti boses mo, ay kung may katibanog ka. Bulaan man nun. Ang mga naibusan ti kwartam dita. Ayun, naibusan yung agpaiso. Masapol nga agpawit ka man nun. O sigay, agpaw itak taw, apaman amaalak ti suldaw. Umawag ak tumarangan ka. Sigay, agpakada ka, tapno makainanak mo tal. Okay, urayak man nun, no kaano nga umawag ka. Apeng itakalaan. Kwa, pasensyakan Celso, traffic ngamin. Nagananat ka kaday. Amangan ko nang da nakakita si Mrek ka iti daytoy ako tayo. Ada, ngam saan datamat ket di ngam mo. Sika ngay, sigurado ka asaan asimurot ni bakit mo? Ay no, siyak pa iti kunap. Agan anadak akanayon anya. No api ngamin a hotel ti kayat mo, mabalin mo't ngamin nga ijay balay latan. Saan nga rod amabalin akanayunan ta ijay. Amangan lumakita nak ni bakit ko. Sapay agkaruba tayo laang. Itiming mo ngamin Wanan, ijay balayon to ninton sumarono. Ayun gayam, manong nga oras ti binayada. 12 hours laang ta isumat ti kunam. Sige, sige. Agtugaw ka nga rodan iti abay ka. Mabit lang mo't agsyawarak paybiin. Saanin akasapulan dahi ta. Umasitig kakiting. Hay, pila iti paradaan nanang. Danda ni marabyanak nga agawid. Sabado nga minita. Dagatang mo ka dagiti impagatang ka. Wan nanang. Aywan, ni Celso ngay. Diyak mo't makita ti kabarbaro a sapatos na. Remwar mo't itay. Ay nawaw, sa dinaw tinapanan na.
Ay, diya mo anak ko, di na mo't imbaga. Nay, ay nawaw, asino ti sirsiripam. Ay kwa, awan ni Celso dito'y balay, kan nakarikap man ang titawa ti kaaruba, nanang. Anya, Makadlawa ko na. Tunggal awan ni Celso dito'y balay, kat nakarikap mo't titawa ni Manong Buyet. na, anya ngay kumati connection na dayta. Amangan mo't no adda milagro nga aramidan dagiti dua. Amangan kunak no adda papapananda aditay ammo, nanang. Nasaya at mo't tanagawid kan, Celso. Ay no, nakaring ka pa yung gayang bakay. Kung naklaki din naturog ka tarabi imot tay. Sa dino tinagapwam Ah, ay, bakit? Kumusta tilakad mo? ti saludsod ko ti sungbatam. Sa dino tinagapwam kunak. Ita yan tigayim ko. Apa ya? Asino agayem mo? Ay no, saludsudan mo't lang amin. Apay adi ka makasungbat Adda ilimlimod mo. Ilang man ngamin saludsudan. Makadlawa ko na. Tunggal awan ka dito'y balay kat awan mo't nininya di tabalay da. Agpudno ka man kanyak. Agkuy-kuyog kayong samat. Ay no, saan nga amin abanag kat masapul nga ikami tidakis aka ipapanan, bakit? Sana nasaya ati kasta? Ay sos, siguraduam laeng asaan apudno ti atap ko. Tano adda maduktalak, talaga adakes kayo adwa kanyak. Hello, Manong Buyet. Napasak ti text mo kanyak, Francia. At nakati pa ikaw? Ay kwa, adala kayat ko amaamuan, Manong. Awan ka di madmadlaw mo kaninin niya anobyam? Ha? Kas kumaitan niya? Kumpurmi madlaw mo kinkwa na, Manong. No daduma ka di na sungbatan dagiti awag ko kang kuana. No maminsan, kat sungbatan na. Masapol nga ulit-ulitak nga awagan. No kasta nga rod, amangan no pudno ti atap ko, Manong Buyet. Ay nawaw, anyat ko lang. Amangan no pudno ti atap ko nga adda milagro nga aramidan da iti asawa. Anya? Ang di ka madanagan, Manong. Bagaan kanto adagos no adda maamwa. Kunak tupay kat. Talaga alinuloko ti aramid day ja Celso, nanang. Ay nawaw, cellphone mo't ni Celso dayta anak ko. Nabati na iso anabasak amin at chat da iti day ja anin niya, nanang. Sigurado asublian nanto day to a cellphone inton madamdama. Anya, At day taniaw, limod nga kitkita da. Numaminsan kat iti hotel. Numaminsan, di tabalay ni Manong Buyet. ay naglukon dagita tattao. Di da mabaeng iti kastangar aramidan da. Hay nananang, saan amakarik na iti baeng dagiti gatel at tao? Naimbag man ta nalukatam ti cellphone na. Awan password na aya. Adda nanang, ngam ti kam malina, di na sinukatan ti password na sakbay ang nagaramid iti kalukwan. Masapol ang maamuan ni Manong Buyet ti may papan iti daytoy abanag, nanang. Apa yan, Celso? Agkalkaling etan kamat ang nagsubli dito'y balay. Talipatak ti cellphone ko, bakit? Kasapulak dahi siya ta ang mga umawag ni boss. Ang mga umawag ni boss mo, wano talaga nga adda ilimlimad mo. Ay nawa, apay kastamot din ti pa nagsasaong, bakit? Nabasak amin at chatyo kaninin niya. Anya? Naisen kumatlaangan kani Manong Buyet. Sos, Awanan kayo itibain. Agpada kayo agatal. sana po nulay ta? Adda ebidensyak ditoy iso adi kay makapaglibak. Kat ita, kayat ko apumanaw kan iti daytoy abalay. Di kan agpakpakita, ta talaga nga agburburek ti darak ken ka, Celso. Buyet, Siyak nga raw. di mo matimbagbaga nga agawid kagayam ita. Saan sapay mo't analpas ti kontratam? Nasurok ang makatawan mo pa'y laang mo't ijay. Sa anak ko mga gaway. No sana kas jay tinarabid mo. Ni, apay akas damot din ti panagsasaom kanya. Gatil ka babae. Amok ti may papan ka na kayo kinsilsaw. Awalan kay ti bae na mga rami di ti kalukwan iti mismo balay kaw. Sigurado ako wartak mo't lang ti pinaghutil yaw. Ay, kwa, agpalawagak, Buyet. Saan?
Kaya tamangag no nyaman ti palawag mo. Ti kayat ka, kat agim pagi kan ta pumanaw ko ay tamot lang. Agwin na swastan! Anya! Ay, nawaw. Anya pa'y lang ter aramidam dito'y balay, Celso. Oh, Francia, pang-aasim ta pakawanan na ko, ma. Di mo namnamaan ang mapakawan ka pa'y. Please, bakit? Ninin niya ti kuntakam. Ano mo kumanganin niya? Kuntakam tauray da kayon ti agdan na. Nakiwin na swas ni Manong Buyat kenkwana. Iso nga agpada kayon anawaya ang mga ramid iti kay kayat yaw. Bakit? Saan ko nga ayatin da dyanin niya? Sige tayatin. Ay, da kayo kaninin niya ti maibagay iti tunggal maysa. Ngamin, agpada kayo agatel. Oh, anya ba nanti bagam, Celso? Kasari tayo kumati anak yun, anang. Ibaga yung ikanak pa iti may sagundaway. Ay, nawaw. Apay nga ipilit mo pa ilang tibagim iti anak ko. Kat di nakakanungaruden ay ayatan. Sana po doon ay tananang. Ay sos, pangaasim man ta di nakrangrangan. Nanang, da kayo lang tinamnamak. No siyak lang amay sa nga inaan niya. Nasaysaya atan no agsina kayo iti anak ko. Narigat ti maaddaan iti gatel nga asawa. Mala, nawanan ibagam. Mabalin mo ti pumanaw. Ay, nawaw! Di ka agaramid iti may kaniwas. Aywanam ti panagtalak ti padam atao ken ka. Laglagi pam, ano pa nagtalak ti nadadaal, narigatan amay sublipay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Apay akas day kabagis. Ti anya ka bages. Ni amor nga anak mo Ay nawaw. Anya man ti kalukwan nga inaramit ti ka anak kamaya. Narana ak ide sintro ide na minsan. Kat sa bali mo tan a babae ti ka-holding hands na. Saan mo tan ani Clara a kalugaran tayo? Nay, jak amo ti maipapan iti day taaba nagkabages. Ay nawaw, anak mo day day. Ngam di mo amot mapaspasama kiti biyag na. Wena tano da duma ke nalaing day nga agilimod. Nang runa no kalukwan na. Sa bagay imalamot iti ama na. Naku nampay. Like father, like son at talaga. Di na amot makuntintaw. Nubagbagaam, nagadaw arason na. Kumusta kayo kin Clara, amor? Ay nawaw, outdated kayo matlaw na inana. Ada na kay baga kanyak, asa bali ti babae akaholding hands mo iti sintraw iti na minsan. Pudno ka day. Wala, tanakiwin na swas nga rod ni Clara kanyak nanang. Anyat maramidak nga Iti anya agapaw anakiwin na swas kang ka. Wala, tadinak mawatan. Iti imbagak asa anak pa'y amakapili kadakwada at alo, tamarigatan akit nga rod. Nakiwin na swas sa dagos kanyak. Di na mo tin inuray amakapili ak. No kasta, talaw tinubiyam. Wan, Ay nawaw ka. Talaga asaan amabalinti kasta. Nang runa pa no ti babae kat disintay. basol na matlaha nga. Apay ngamin adi na inuray amakapili ak. Agraraman ka mo't. Ha? Kunamlan asino ka agwapaw. Aga asim man tatalo a babaem.
Anyat ibagam, Victoria? Awan mo't kiti, kailiw ka laang, iso nga inawagan ka. Ada trabaho kita. Sana mabaling agmalmalam agvid-video call ta. Mano ayat isweldom iti pagtrap-trapahuam. 500 per day. Ngam isupay mo da dya. Oh, 500 mo't lagayam. O di oray saan ka na sumra. Bayadam nga ron titangdan ko kuma. Una, ikan ka iti kwartam. Basta agmalmalam ti video kulta. O sige. Kay kaya't kumanila. Saan ka mabannog mo ka? Sino nga iti kadwam dita? Ninanang ko. Sigay. Kas iti sikod, ag may saak lang dito'y balay ko. No kayat mo di umay ka, ta dito yun ti mag-istoryaan ta. Sana bale, tekan ka mo ti kwartam. Makita man inton maramdama. Pagpanunutak pa'y. Kasino man ang takabid-video kulmaw. Kunaklaki din no nakipurdya ka. Saan mo gayam? Tinubyak na lang. Nobiam kunam. Kasla bakit mo di nakita? 55 na day jayan. Ay, pagpakawan, amor. Nga madakwarta na day dya, Victoria nanang. Baknang day dyan niya. Imbis ang makipurdya ka. Saan taday ta makibid-video kulmat kar aramidom? Di kay madanagan. Tauray makivid-video kula kitag malmalam. Ag sweldo aklat ta. Ay, nawaw. Kasano kuma? Alaman? Ikanlak ni Victoria ti kwartak nanang. At datangdan ko ang makivid-video call kin ko na. Andiya! Adda ka din ni nanang mo, amor? At dahi ti kusina. Nakaumay ka mo. Anya ti kagaram. Ay kwa, imayak ta umutang ak kumaking ka, amor. Anya? Naibos nga minan ti kwartak. Nuawan kwartam. Ano usam ti makitangdan. Ay nawaw, saan mat analakakot ti makitangdan? Anya nga ron ti kayat mo ngay. Da kamot apagbuludak no maibusanak iti kwarta? Kita mamakitang tangdanak lang. Alamot tan amor. Pautangam kuman to'y kapipintasan anobyam. 500 lang ti may pabulod ko kang ka. Ay unay kan? Anayam mo tin asa nga ribu tapno adaganas na. Awan pagdanagam, takas na kunak itayan. Bayadak tumatlaang ken ka, amor. Sino man ang daya a babae? Ni Felisa nanang. Di mo ibaga anubiyang laang ang daya. Nubyak mga agpaiso. Di mo't imbaga kada kayo atalo ti nubyak ini. Anya? Iso ti may katlo ang nubyak. No saan ko man nakiwin na swas da dya Clara. Kan inuray na ang nakapili akpay. Baliktad ka launay mo. Nakirelasyon ka kadakwada. Sa mo ibaga nga agpili ka. Baligtad mo ta sa asawon nyo nana. Mayat kid di ati kas jay. Iso ang marigatan ka nga agpili takas ta nga maid. Inalang mo. No iti nagbautan da Victoria ken Felisa. Talaga amarigata na kang agpili. Ngamin, uray bakit ni Victoria? At dami kwarta na. Anya? Ni Felisa mo, napintas nga agpaiso. Siksikan ubing. Ngam awa mo pulos kwarta na ti jaskit dyan. Kasanwa nga makapili no kastananang. Dahita ti kapuna no apay amarigata na kang agpili. Sinayang mo ngamin ni Clara a complete package kuma. Ita, ibagam amarigatan kang agpilay. Gonggunam Agyaman naklaunay, amor. Inlibre nakmanan. Wala ta mo nga isuti kayat mo. Dahita kat ti kay kayatuken ka. Nalakakalaang akasarsarita. Siyempre, napatag ka kanyak, Felisa. Asilo si babae, kadwam abor. Ha? Ni, na kayo magamang kan. Nubya mo ka di dayta. Wanang kan, ni Felisa. Ay, naimbangal daw yo, angkan. Eh, kastabal kang ka. Si kagayam tinubya ti kanakak. Wan, angkal. Siyak na rod. Agawid kayo ka di. Wano adapay paparan nyo. Mapan kami pa iti mo lang kan. Umuna nga rudan nga agawid. Amangan kunak no marabyan kayo. San amabalin ang marabyanak. Tamasapa man ang titrabaho inton bigat. Babaero danak mo kabagis. Ay nawaw, ni amor ka di manan ti makagapo nga imay ka dito'y balay ka bagays. Wan kabagis. Naradaak manin iday di sentro. Anya? Apay din dyan. Agsasabali mo't ababae ti kadwana.
Jakman amo iti kaanakam. Saan ka ngamin ang makapilay? Iso a pinagigiddan na. Ay, saan ang maiparbang tikas di nga aramidan na? Narigat mo nga raw akasarsarita. Tunggal ada ibagak kat ibaga na ang marigatan nga agpilay. Iso a pinagigiddan na kanaw. Ay, sos, kalukwan tikas ta kapanunutan na. Marigatan nga agpili mo ta sasawan na. Marigatan nga agpilay ta saanan a complete package dagiti babae na ita. Iso matlagayam Sinayang na ni Clara a complete package kumakabagis. Hay! Buludag man ti buning manggan. Umay ka pa'y mantak sarita ta. May papanitan niya ti pagsaritaan tanggal. Ti may papan ka nagiti nubya ba? Ay nawa, apay nagiti nubya kanggal. Nagalas akit kitaan adwa ti nubya makaanakan. Sa anak pa'y ngamin na makapilang kan. Marigata na ngagpili. No asino katakwada ti kapkap na ka. No asino tinapatpatigin ka. Di iso ti William. Saan mo ta mabalin na makiwin na suwasakin Victoria? Baklang da janggal. Sayang ti kwarta nga itid na makiwin na suwasakin kwa na. Di iso ti William. Ngam saan mo ta mabalin a makiwin na suwasakin Felisa anggal. No ramidag da ita. Di awanan tinapintas anubyak. Napintas ni Felisa anggal. Ngam awan laeng kwarta na kan adasad sadot na. Ay, jak amukin ka. Agar aramid ka iti parikot mo. Amuda ka dito may papanit itong galmaysa. Saan pa yung gal? Saan pa yung mabalin ama amanda ti may papanit itong galmaysa? Nangrunak sa anak pa yung anak kabili. Ay, sos! Si kamot laang tinangaramid iti parikot mo. Nung nagbalin ka aluyal kin Clara, di mayat ko ma. At da kwarta na dayjay, napintas, nalaing, sekse, complete package ko ma. Awan day tol! Sika ano kaya't mo manin abayadan ti may sangal daw ko. Di agmalmalum manin ag video call ta. Wanan na, at damat kwarta. Sika latandag desisyon, tap na awan ti pambasulam. Anya nga tano may kalaangan dito'y balay. Mabaling man. Asino na ita? Ni Victoria Samad. Isungag pa iso na na. Madama ti video call me. I-off mo pa'y manday tatag sarita taman. Madamdaman to na na. Bisak pa ita. Hello, Victoria. Adda ka kadipay dita? Jak amo, no anya ti adda iti panunot mo, si ka amor. Talaga di ka maawatat. Di na malapdan no sino tayatak nanang. Kabailak tag desisyon iti bukod ko. No siyak ti sika, agpili kad iti maysa. Aging ita, marigata na agpili na. Ay kat basol mo Si kamat tinagdesisyon ang makirelasyon kadakwada. Awan nang ibaon keng ka. Nanang, Naturad ka ang nakirelasyon. Ita, ibagam amarigatan kang agpilay. Kalukwan da ita. Sinayang mo ni Clara complete package kuma. ninanang mo. Daytan daw, ti pakaisagmakam kunak tumay. Pudno ka di tinadamag ko, amor? Saan lang asyak ti babae itibiyag mo? Ay, Felisa. Ibagam ti pudno kanyak. At da Victoria itibiyag mo, saan ka di? Adda nga paiso ni Victoria, saan ka seryoso keng kwa na? Apay nga rod nagdaton ka kinkwana? Pagkukwarta lang day siya abakit. Tapno adda pag-date ta. Anya? Kin tapno adda maitid ko akwarta keng ka. Ngam saan ko nga yayatan day siya? Apay nga rod amap-mapan ka iti ayan na, alaman? Wen ata napangkuin na ti kwarta keng kwa na si kama. Patsin na ka ni Felisa. Pudno ti bagbakaking ka. Kaanakam ni Amor, saan ka di? Ha? Ni Amor, arupat kwarta. A feeling guwapo, oray saan man. Ay dawaw. Apay ni abur aya. Pudno ka di tinadamag ko, adwa kami anobya na. Ay kwa de. Hindi bagam ti pudno, ikan kay ti kwartam. Ha? Iba ka akong si Pudno, madam. Iba ka kami nga mo. Pudno, tinaibagayaw. Asaan lang at ako tinubya na. At dapat ni Felisa itibiyag na.
Anya, Marigaran ka nung aming agpili. Iso pinaggidan na kayo. naglukon da tao. Ala kong ti kwartak, Victoria. Awanan kay tipain. Ha? Kwarta pa'y lang tisang kay bagam. Na, api akas tamot ang tibagbagam kanyak. Tikonam ka di kat jak mamuan na da Felisa itibiyag mo. Alay, awan amok dita. Di ka man agin iinosente dita. Pudno tibagbagak. Sa bagay, podno man kan saan, awanan bibiyang ko, tay tapay lang, makiwin na swasakon kan ka, ropat kwarta. Saan ko mamot ang astaa? Amo ka, narigat kan ka ti makiwin na swas kanyak. Ngamin, awan mang tad iti kwarta kan ka, no awan akon. Ha! Naimbag pa'y ni Clint. Ha? Sino akling? Awanan bibiyang mo. Ala, isoblim ti cellphone nga intad ko kan ka. Sus, di awanan aramatag. Ay parikot mo matdaytan na. Nalaad a babaero. Ala, modtoyan dayta cellphone. Pangaasem, tagbalbaliw kan. Agpili ka iti may salaeng. Saan anasaya at apagigiddanom dagiti babaem. Ang mga nuday tantupay ti pakaalaam iti sakit mo. Awan kami ken Victoria nanang. No kasta, nakapili ka nga rudan. Ni Felisa latan ti kalaysak nanang. Uray sadot kun awan kwarta na. O kailangan kanyak. Di bali ata na pintas mo. Di mo amut agpili nga men. Ni Clara anobyam ide ti complete package kuma. Ngam anyat inaramid mo. Ninayunam kideng. Ikalaysa ako ni Felisa nanang. Sigurado akong kunkwana. Apay, anya ti bagam, amor? Felisa, ikasarkan. Ay nawaw, agtagtagainap kan samet. Saan? Talaga kayat ka nga ikalaysa. Pasensya kan, ngamjak kayat ti makiasawa ken ka, amor. Apay mo, Inaklon kon ti baknang agdatdaton kanya. anya? Baknang dayjay, amor. Awan laban mo ken kuana no bilang laeng. Anya nga'y kaanakan, nakapili ka din. Tapno isa ganaan to tilong table. Anggal, awanan tilong table ang mapasamak. Ha? Ay no, apay nga. Kasano ko mga agpili kat didak mo tun kaya tanggal. Anya, ni Victoria, nakiwin na suwasan kanyak anggal. Ni mo ti Felisa, inaklon na kano jabak nang agdatdaton kayong kuana. Ay, awan mo! Bunggam gayam ti kasarda Clara ken ti nobyo na. Mamuk ah. Naimbag pa'y day di alalaki. Madlaw adisinte. Ay no, ikumpara anak man na nanang. Wala tapod nung mait. Awan laban mo itinaasawa ni Clara nga ex mo. Amok dayta nanang. Saanan ang masapol nga iparupa yung? Nagasat day ti tunggal may siya. Kat sika ngay mait. Awang mo sirbi dagiti babae nga inayon mo ken Clara anobyam iday. Heartbroken lang arudin da tao. Kastapay lang mo ti bagayo nanang. Agpanunot nga main anaimbag. Sakbay ang makirelasyon. Siguraduam akap-kap na kam di tao. Makirelasyon iti may salaeng. Saan kat asag dudwa, wano sag tatalaw. Tanay, narigat ti makarma. Ay, nawaw! Sakbay ang makirelasyon ka, siguraduam nga iti tao akap-kap na kam. Kang runaan iti amin, makirelasyon iti may salaang. Iti kasta kat awan to ti pagparikutam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw!
Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Kaano nga'y ama i-deliver ti baboy ama parte, Tony, lakay? Diyak pa'y sigurado ba kay? Ay nawaw, apay adi ka sigurado? Di mo ayak kinasarita ni Tata Waldo. Mapanak to iti ayan na inton madamdama. Di ka kadiaga, purata na sa papay mo. May mayatan jay nasapangam tay maladaw. Siga nga, inimbita mo, tigabsat kin gagayem mo. Nalpasan idi pa'y may sangal daw. Sigurado ka Siyempre Amangan mo no pinilim ba ng tinimbitam? mangrugi ka man ako nakon. Mapankakit din iti ayanda tatawal daw. Ibagam ta i-deliver da adagos ti baboy ta nabayadan matenday jay. Agtugaw kayo, Ante Anseng. Naimbag man, ta nakaumay kayo? Ay katuan abalasang ko. Paskan ko naman. Nay, kasladyak makita ni Nardo akabsat mo. Ha? Ambuda ka day nga agpapaskan kayo ita. Ay kwa, wanante. Inbagak mo't kadakwada. Apay nga rod nga awan da makitak. Saan nga min nga iti ayan da tinagnaak itay, tanag shortcuta. Ay kwa, amangan numala daw dalaeng. Wano saan? Busy da, kat di da makaumay. Saan mo takas jay ni Nardo? Uray bise, no napatag nga okasyon, kat umay day jay. Awan mo't titext na kanya, kante. Saan man namin aday tati pagsaritaan tayo? Awan amok may papan iti day ta abanag. Umay dalatan, umay da. Awan mo't kat mangiparpare. Si kaman laangan ti salud-sudak, tunay. May papanitan niya, Ante Anseng. Amo ka di Danardo, ngagpapaskan kayo ita. Imbaga kanuman ni Jula kadakwada. Agdua-dua akman iti asawam. Apay mo Ante? Amangan mat no agul-ulbod laang day chay. Sipud pay ide, kat ibain na ngamin ni Nardo akabsat na. Gaputan na kurapay ni Nardo, kastamot tan, teramidan na. Mamuan tayong tunong nagulbud da siya Jula Ante. Ayun gayam, alain nyo ti karningin subot ko para kadakwada. Itagasyon to ijabalay da. Naimbagla pang ramananda. Ay katun na. Di yun lang ipakpakita kan bakit ko Ante. Ang mga nagungot tayo dyan. Apay nga inikam ita. Kunaanan tumanin kanyak. Nagpapaskan samot dama ng Jula, Nardo lakay. Ha? Nakadamaga mo, bakay? Ado ti tao ijay balay da itay lima basat. Aya? Wen, nakita nakmat ni manang mo, ngumawan mo't ibagbaga na kanyak. Ay nawaw. Awan lang tiks na kanya, bakay? Wen no, saan tayo nga imbitado? Siguro Sa bagay, sipud pa'y ngamin ide, katkasta ni manang mo kada tayo. Nilakay namot akanayon ti mangyayab no kasta nga adda okasyon ijay balay da. Di pa alinatan, bakay? Wen na. Ay, nasakit itirik na. Ngam-anya ngay nga rod no isumot ti pagragsakan na. Pasensyakan, bakay? Nakurapayak ngamin nakabsat na. Iso akasta. Aging gayta, kat ibain naklaunay. Kurang laangan kat ilibak na kapsat na. Ingat masapul yun, tay. Indagas ko lang ti karni apara kada kayaw, kaanakan. Ha? Karneng? Nagapunti karneng? Di mo amaw ang nagpapaskan damanang mau. Neng? Diyak amuti may papan iti dahi tantay. Kunak tupay, agul-ulbod dahi akabsat mo. Naimbag pa'y ni Tony nga asawa na, mapanunot na ti mangisupot iti ramanan nyo. Ngam di kabsat mo ay na, jak maawatan ti ugali na. Di ba alilatan anteng? Nalpas mo teng. Nakurapay kami lang namin. Ang mga noda dagitibak ng agayim ni Manang. Isosan kami nga imbitado. Saan ang nasaya at nga ibain na ka, gaputan na kurapay ka lang nga kabsat na. Saan ang maiparbang tikas na nga aramid na? May met-met kititikas ni anteng. Yung timapanag ijay kat ilibak na kabsat na. Oo na yun, ni Manang Jula.
Lakay, nagapon ti karne. No bak na siguro. Di naktiba hindi kabsat ka. Ay nawaw. Itayak pa'y nga agsa sa ulakay. Apay adi ka sumungbat. Anya manan ay ati pampanunutem. Neng, dakam gaya man ba kay? Itay pa'y nagapon ti karne ko nak. Kadama ng jula. Pudno tinakunam. Nagpapaskin da ba kay? Apay ka no. Dahil tatidya akong sinaludsod kina ante anseng. Mading amin tirik na. Hindi na amwa ka nagpapaskin da. Kitsan tayong imbitado. Kanayin ko nga ibaga nga okay laang. Ngam nasakit ti kaong gak ba kay? Ay nalakay, di mon panunutan ti may papan iti day ta abanag. Adan tulat ta. Saan nga agnanayon kat nakurapay tayo. Nagapuan niyo, ante. Si ka magayam, Jula. At dalain lakad ko apapelays. Si ka ngay. Ay kwa, adala na pan ko ginatang, ante. Aywan. Saan mo't gayam nga amuti kabsat mo ang nagpapaskan kayo idinapalabas alawas? Ay nawaw, ninardula ka na yun ang tibagbagayo, ante anseng. Wan ta saan anasaya at tikasta at ratong kankwana. No si bibiyag kumapay dagiti dadakkelyaw, sigurado adida magustuhan tikasta nga aramid mo. Ay na, nabayagan apim mo say dananang kantatang ante. Daytoy tilaglagi pa ang kaanakan. Oray nakurapay ni Nardaw, kabsat mo lataday jay. Dumteng to ti aldaw, akasapula met ti kabsat mo. Ti aldaw, akasapulak ti tulong na? Na, katawa ka pa'y lang. Kasanumot ngamin ante, makapakatawa dagiti sawsawang yo. Ado man gam tila ako manateng nardaw. Bunga dagiti mula may manaw. Gumatak man iti utong kan okrading ko. Sagay sa kilo manaw. Wen, kan pitsay pa'y gayam. Ay na, agyaman naklaw na manaw. Naksayan maglaan tila ako ngay. Inton sumaruno, dito ito maran ti pagkatangak. Kamamok nga dagam display yung anateng. Hindi pa'y napalabas ang lawas anang rugi kami manaw. Barak ngamin ti sigot apang ilaklakwan may. Wan gayam, api ati kayo may di nagpapasyon kami. Di mimot ama nagpapaskin kayo manaw. Ay nawa, saan nga imbaga ni manang mukin ka? Okay lang matkid di manaw. Di bali tanaramanan mi lang. Una yun, ni manang mo. Ay nawaw, nangalaam itinatang si Katone. Binatang ko iti kapsat mo. Naa, apay agim matang kapay lang itinatang kat adumot ti karne iti ref tayo. Naumak iti karne kanayon. Ay unay kan, intun kwan, di mo man maibus daytan. Sayang laang ti kwarta. Agkalma ka lang ka di. Kabaulak nga ibusan ti ginatang ko. Yadag duma, itid ko gananang. Ay na, dayta kat ti jak kayat ken Katone. Ti ilagat gatangam. Tulong kumatin iti kapsat mo Di mo lang arudon ida inimbita iti nagpapaskan tayo. Di mo pa'y kayat agumatang iti lako da. Anya aklase ka akabsat. Mangibabain nga ruday jay anardo. Gaputan na kurapay iti kapsat mo, ibain mo matay. Napatpatigpaygan ka iti bak ng agagayam mo. Ngam iti mismo kapsat mo. Ni Clea nga ito na ba kay? Adda trabaho na italakay. Ay nawa, kuna mano day off na ita. Day off na kuma, ngam imawag ti boss na. Adda ka no report nga aramidan da. Day tala ang nagpaisaw. Aywan gayam, urayom ka no ti order na asufa. Ha? So ba? Awan, adda ka no umay mangi-deliver inton madamdama. So paigit ni day ta paggastusan na. Day tamot ti kayat na lakay. Uray saanan ko ngam ipilit naman. Dakilang tinaitulong ti anak tabakay. Wan nga rod lakay. Sipod na kagradwar, trabaho matan ti sinangsango na. Impatarimaan na pa'y ti balay tayo. Agkape kayo pa'y anti-ansing. Ay, agyaman akdo na balasang ka. Anya nga minan ti kagarayo, ante? Awan mo't kit day. Kaya't ko lang ti makiis-istorya ka.
Dakkel ti nagbaliwan ti biyagyo sipod nagturpos ti apaw. Unanti, tunggal ag sweldo ni Clea idi kat igatang na iti materyales. Amo na nga may no kasano nga ibain ni Auntie na Jula ti amana. Naimbag ko na maanti, tainggaad na latta tinagadal, oray kasdi ni Antina. Siyempre, adara paap na para iti pamilya na. Amo na tirigat yaw adadakkel na. Iso akasta. Katita, saan kayo matan nga agrigrigat? Adda pa yung negosyo yaw. Nakasaritam ka di ti supplier tayo tunay. Agsingsingir da nga rudan bakay. Ay nawaw, narigat mo't akasarsarita day dya tao. Imbagak lang nga rudan nga aguray pay. Kasapulan na kanong arud di kwarta. Amo na ka day, anabangkrap ta? Amo na Mutlagayam. Isukit di may sama kagabo. Amo na anabangkrap ti negosyo ta. Isong agsingsingiran, tamabutang no saan ta makabayad. Aha, saan mo't makaaw-awat day dya tao? Ununaan ta kumapay abayadan ti utang ta iti bangko. Tano saan amabayadan day jay? Kasanulangan nga iti balay. Ay, jak amon bakit? Nagado pang panunutag. Awanan ti pag naedan tayo no saan tayo ang makabayad. Laglagi pam anay collateral ti balay. Imbes nga agungat ka, tulungan na kiting agpanunot iti solusyon. Ay nawaw ka. Saan kayo matan nga agluklukat, Jula? Awanan ata in give up min ti negosyo may anti anseng. Ay nawaw, apay ngay. Kasanaw kat na bankrupt mo't nga rudan ante. Anya? Awanan tinamnamaan mi apangalaan mi iti kwarta. Nautangan kami pa yan. Kasano nga rodan day tangay? Ay, di mi nga rod amwante. Sapay adda utang mi iti bangko. No saan kami ang makabayad? Alaan dan ti balay may. No kasta, naikulateral pa'y gayam, ti balayaw? Ay, wan, anti anseng. Ay, una yan nagasat mo, balasang ko. Kasla nagsinukat kayo, matan iti kabsat mo. Si kamutan ti agparparikaw iti kwarta ita. Kaasimag gayam dama ng Jula ita. Ay nawaw, apay mo't ana ibagam ti kasta lakay. Una, tanabangkrap ka no mo ti negosyo da. Inlunda ka no mo ti balay da. Anya? No saan da makabayad? Kat alain ti bangko di balay da. No kasta. Agrigrigat da nga rudan ita. Wan, bakit? Kasaritam ti anak ta. Ang mga noad da maitulong na. Uray basit laang noad da. Kababay mo ting Clea. Isulaang mo't ti mabalin at tumulong ka da Antina. Ta isula ka nga rudan da kwartana. Uray manulaang naimbaglaan na yunan da. Si Kantuman ti makisarita kin kwa na bakay. Ala, siya akong ti makisarita lakay. Kumusta kayo, Manang Jula? Ay nawaw, anyat aramidam dito'y balay, nardaw. Nadamag ko tinapasama kata kayo. Kat amok amabaing kayong agkid daw iti tulong kata kameng. Ay nawaw, anya kumaitakin ka no adda parikot may? Kaya't miti tumulong manang. Basit laang. Ngam tinapatag kat makatulong kameng. Ha, No kaya't yaw, at dati kwarta ang maipabulod meng. sigurado ka? Uy, at basit ornong meng. Kanya dagduma, naggapo iti ka nakam. Tay sumot ti adda na talagid ang trabaho na. Ay kwa, alaman nga rod. Pabuludan da kami pa'y. Sana bali tayin inutan minto abayadan. Mapan kayo ito'y jebalain ton sa bato manang. Alain nyo ti kwarta. Kat makipangan kay mo laangan takasangay ti kanakam. Naimpagpay ti kapsat mo nga ipain mula unay ide. Ay, di mo man ipalagip day Tony. Dagiti babak nang agagayim mo nga eh. Awan damot ten itatag kasapulan ka. Ay nawaw, di mon ipalagip kunak lang arudan. Ipalagip ko laang bareng makarik na ka. Ay, naamiris kon dagiti biddot ko. Iso apang asim, tadi mon ipalagip. Nasakitan ti ulok amang panpanunot kadagiti abiddot ko, lakay. Awan pa'y da Jula. Maladaw ta ka na, onteng. Anya dyan na ibaga ni Dona kanya kitay. Pautangan nyo ida. Wananteng, kasi damay. Ay katwan na.
Mayat day ta kaanakan, tapno saan nga laan ti bangko ti balay da. Iso na laang, ta kurang ti kwarta may pabulot, meng. Okay laang, naimbag lang at danayunan da. At damot siguro daduma pagbulutan da. Sapay la kumanteng. Kasi damay mo bilang laang niya. Napasamak siguro ti kasta, tapno maamiris na dagiti bidot na. Kan tapno di na kan ibain akabsat na. Oh, makitam day ta apanagayat ti kabsat mo kan ka, Jula. Ay, uwan nga rod, ante. Diyak ko maawatan ti kwarta nga ipabulod da, ngam no choice, ante. Masapul nga agbayad kami. Dagiti nga'y gagayim mo abak nang. Ay, awan ka no nga rod maipabulod da, ante anseng. Anya nga'y ita, ti kabsat mo nga ibain mo launay ide titimulong kan ka ita. Uwan nga rod, ante. Sapay la kumata maapresyar mo rayta. Saan nga amin akabsat kat kaskin ni ating mo? Jay daduma, no naupay dan, awanen bibiyang dakan ka. Banag apagyamanak launay, ante. Ngamin, nasaya at latta ti kabsat ko nga oray saan anasaya at ti inaramid ko kenkwanay ti kalabas. Gaputa mo na dagiti agkakabsat, katrumbang lang agtitinulong. Saan kat nga aggiinnapal, wano agpipin na sakit. Ay, nawaw! Kas agkakapsat, saan tayo kuma nga ag-iinnapal? Saan tayo nga iruruman ti tunggal maysa? Agtitinulong tay kitdi ta isu ti pagayatan ti apo anamarswa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.